Abula sen semia borok biang thang baik na hanan bagi kun contact ngi thang mani baik na hanan bagi kun contact ngi a jaga thangi nugui nugma pore tarpor abo installment botong kho installment sojana bang hangka angkon sui tongi sine ni ang abo logi ti hega Bab songra buskang onugoi mankana abongka santoshni binikumui santoshni binikumui ina abano tuina ang kisa kok sanai noro bai baksa chini ang phayung thanial bongka osungsano yakar thangka sung abano mawan suk sinai je jasani yago klai bujagoi thuifano bini jorao bini abano jora ma he wansuk sinai tetam khlainai ba aban ma sasinai chung tabuk phano o criminal jara butharnai rok tabuk phano manjayako abo wansugo je chung manai thanial no asuk sohos kai chung pogoiba manglak khaya dana pogoiba manglak poda pogbai kha poglak kebo poglak bhaige pongnai ba chung tabuk phano bono butharnai rok si manjagya chung bhaige pogoi mannai chung abo bulai mani kok khana ka keno chung chini monai thanial no muitu manai chung te khoroksa muitu mano abo kha buni dofa bai bujak mani chini fireman Biswajit Deborma abo khai abo bo phang direct camera buskango boi butharoi guri jak pinak nat angno pinat nat noi challenge de kok sai dong tini abo chini monai thanial khai direct chini borok baisi phiaba tini sak jora o criminal jara butharnai rokno tabuk phano romoi maya ang obum kaisa belai wana bo babsong nara wada wana saini police ni thane yok manai omahai kedi ang ani jibono nugiakho omahai asami yok manai ang ani jibono nugiakho omono first time no jesuk kunao phano tongdi phiaba police romono rom busole khanda romba obosi Tripura no tong hune saimon tong khorok noi no phiaba abo police romoi maya belawa nama singchana police ne upore baki sai si sunlamu sungla jora tong mani ko je jagao evidence ho tong omhai phana butharo omhai jaga bono nukha tai phano si police romoi maya ke wanai na di wansugoi na di abo busu 30 markha police no si ulta komjor hai nok tong ha dana pheba police sai to goi tong police komjor ya police hamung tangoi tong tamgo romboi mai abo system borong no se masung nai hai chi kam kai police rom ebang police ro bosao hobong sapong boro try khai tong manja ya igabono tau tini sana musung makhai bisas ka mosi যেটা যে জরাও কথার সামানে বড় খরকতাম বাইক কাওয়াই ফাইও বাইক কাওয়াই ফাইমানে ইয়াগুলো দা মধু সুংখা তাম বাইক তামো বাইক চালুগৈ ফাই বড় খরকতাম কাওয়াই মিচুং মানে পালসার হইনাই চাও পালসার হিংগাই পালসার হইনাই সাকা হিংগাই অমো অবর্ণ বুমা দিন চালুক মানে বাইক ন বব হিংকে bini kumoi santosh ni bini kumoi nukhana bo sawi tongmani obag instrument bo payako bo instrument phano soi tonga no hinoi bo manose tui phai tini yang kothar thania sung bujagoi thania thui paikha o criminal o borok buthana rokno YouTube Facebook Instagram bebak jaga borok naituklai tonglayo salai tonglayo aso phati tongkha Tripura asta bokhai sawai si mayakho biniku mikhe sawai si mayakho je o bike tui phaika bo manosi tui phaiko bike mano tui phaika no bike to ahino klai tongna ne mano ya omo rang 10 taka ya omo 5 taka coin ya bono tunani thanga chabi bonango
nung bobai jodi santosh bai nung contact koroi hingke nung o bike no bike line ni nogo toni mangka suja suji kokha bai song santosh je asuk din tongmani bini nogo phai tongphaika bike santosh no bai thang toboi phayo chalugoi phayo bini nogo tonika bini nogo chakha bini nogo thuka bai thakni salo hingke santosh alka jaga jaga seka bike hingke bini nogo toni rikha bike hingke bini nogo toni rikha bini kumoi busu chalak sanro khanai man khana bosi satika po ani nok ni bezal se ang pailaya nor ni bezal yango ya tini utui sawoi tongkha ke tini bike nung o bike je ni nogo phai sok ke o bike ni through nung bezal ka chanai obokhe nung saimi ya diba ha borok nogo maya ke tam khaba o borok ni manoi je dino o bike chalugo borok no bu o bike to ni nogo man khable hingke o bini manoi nini nogo man khanke obo ni hoite nini problem ungnai bezalo ka chanai obo nini o thot kuri diba nung chalak sai tong borok sawai maya diba ha nung emon jalo phasika nung o jaga ni yokna phana yok mangalak omhai jalo phasika actually nono tabuk phungni phungtang sobra kahke yango borok thuijak chinta khaina di nini o thokai samani nung phungni phungtang sobra jakhanke tikka manja khanke je nung gosinai santosh ani nogono phai tongphaika ani nogono chakha ani nogono thuka nung guarantee ma sanai haiji nung khai thokai sausi yoknani naikho kaisa murder kaisa borok buthanai borok no basi ni bago nung thokai ji sai tongkho yango khorokchani busla khorokchani takhuk khasuksa Daniel Debor ma sungchar korekha tini bo thuimani yagulo bo to thui thangka je justice buma bufa ani busla na buthanai bororo rob jakha ne ki chale mokol bai nuknani musung jago khunju bai khanane musung jago o jaga hingke norok thokai sai tong tabu nini busla nini busajuk ke bono jodi haike buthar kanke ke bajani khogoi toni kanke nung bahai ma tongkamo sari tini baib song bini kumi himani no tait khema sungnai tait khema rong na haise bini kumi bebak detail sema no haise bo saime hang tini bike phaiso paya bike phaiso paya nron chinta khai de bike man poro thanga man pu bike man hino ha abu durga puja pru cherero thumani bike da lamak laijak manui da mo nong manani tini thokai sai tongo nong ha narta wasu saime babso angle bini kumui bono kaham ka kok sungna na mujong khang thana tlangoi ulta khawoi supra kange ahina okhor phayo hoise ahina okhor phayo soman sunani nung yang borok thui tongmani khe cinta si khaye ko nong ani sala khoroksa borok no boi buthar paikha abo khe nong was wan suyako ani sala ni bike ni instrument tongkho bo suya hingke ang soi tongani atingai si ang toboi phayo bo ko thang soi kyamo tamo ko thang soi kyamo sagare ঠিক no ang manika bo bumani jaga koroi buthar mani jaga koroi santosh debor mani kumoi phiaba bo santosh debor mano muthu tani chari thani bini nogo toni thani bini yak tongo bo aro thokai kok sawai tongo tini santosh debor ma bike thang o bike bini nogo bono kalangka haije tini santosh debor ma bini nogo tongai chawai no kharka tini o kok bini ukumui kaham ka sawai mano tini bono se kaham khlai jasai khai sungnane nango khoroksa borok butharo kharjak borok ni manui no bo bini nogo toni mano abo thung tongmani kogya haise thung tongmani kogya manja glak ne wansugoi tongmani borok tini bahai ke manjaka tini asuno bo santosh debor mano toni hangke bono si toni hangke bo bini o manui no bo toni glak hamu bo wansu kamu
nini o mane ni thurute ang manjaknani chance dong nini thurute ang kok sungjaknani chance dong ang oborong naru yaklang thani tini ungoi mangkhana Santosh Deborma bike bai to boguri malia bo yang waisa him boy bahai bahai ka berai tong obo se manju te bike bai ka boguri malia ke bin safety jaka obo ma tong jaka bo ke bo saiman glak khana bui je sapana wansuk tu bui poito khlai tong thung angla poito khlai meya je Santosh Deborma ni kumui bono chare thani khani bini yak koroi nai ang poito sawai meya jesa ka bo bini yak tongo bono police romboi tatlang khawang sawai meya bono kaham ka police romboi thik kai sung khangke bin bukhung ni simi kokna bo chance tongo je Santosh Deborma sung boro by chance haisi tini ke bono phiokna ni thik yaro aro ke bono phiokna thik ya thik no jini thanial takhuk thanial bo osung sana yakar thanga phiaba chung bo yakar thanga no obono tui siringke tongkhang lakhaisi siringke tongkhang lak tina aro jot tonorom na nango tesa poila ni simi tini puja tuja jot to haisi an ko kai tini borok thui thanga borok te kifil malia chung je kathang tong nai je o jaga jori to tong nai tini jot tonorom boy sungna nango ko kam kai hanai phiokang lak thik tongo dongor tibi ang selot khayo chini Jacob sar no haisi nung nangoi tongde aro nangoi tongde chung public robo aro obono tapok de haisi hano nangoi tongde borok khanai tini tamgo police rom maya chini MLA Ronjit Sani khuktiba chung khanaka bo kok salainai police robo kok salainai bono romnani bagai chithirinai je buthanai romnani bagai kono khana tongmani kok dangka mo ha horokcha borokno buthar paikha proman soho tongo joto soho tongo bahike bukha borat kika phiaba police tabobo rongoi maya bor thanga horokcha to chenai thanga khanaka manjaknai manjaknai police bo to bini samung tangoi tongo manjaknai jongobono joto jong pokthai koroi je kono jaga nukha enke suja kok ke bono phone khana nangya rongoi ton aboni jagolo police na phone khai bon jagolo police na phone khai te bisi kok sana thanglia vibe song nor comment khadi nor tam hai ma tong bini kumui tuye wansung nai lan nor kicha je bike bini kumui Santosh abono tuye kicha wansung nai lan nor wansung nai di kalai sasi